Persis lalapan. Halo bro, ketemu lagi di channel Mas Adi Official. Kali ini saya akan melakukan trip ke WTS, wisata tengah sawah yang berada di Desa Rengel. Gimana keseruannya? Tonton video ini sampai habis ya bro. Di trip kali ini saya tidak sendirian, saya ditemani sepupu saya, namanya Mbak Maria atau biasa dipanggil Mbak Mariati. Ini dia orangnya. Halo guys, ketemu lagi di channel Mas Adi Official nih. Kita lagi di mana nih? Di Rengel. Yang pastinya di WTS, wisata tengah sawah. Gue ya. Iya. Salah satu tempat review guys, itu salah satu daerah Rengel. Guys, ini adalah salah satu tempat recommended banget di Rengel ya. Nah, di sini ada tamannya. Dekat sekali sama sawah ya, namanya juga WTS. Ada sawah-sawahnya. WTS atau wisata tengah sawah ini berada di Desa Sumberrejo, Kecamatan Rengel ya bro. Jadi kalau mau ke sini silakan, ini dekat dari Pasar Rengel dan Goa Ngerong. Jadi pas kesini tadi saya udah berencana ini bro, makan di gazebo gitu ya, tapi agak apes hari ini, gazebonya udah full semua, jadi terpaksa kita mencari tempat lain. Oke, kita mau pindah formasi bro. Kita mau pindah formasi karena kan Ayo. teman aku. Oke bro, kita nyari tempatnya dulu ya. Sepertinya kita milih tempat yang agak dekat dengan sawah. Nah ini pas di sawahnya ya, di tengah sawah beneran ini. Kita tadi udah pesen menu-menunya, kita tinggal tunggu aja. Oke. Oke, ini menunya udah sampai guys. Nih, review banget nih, ada apa ini? Ada ayam bakar nih. Wah, sedap. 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 Sedap sih, emang sedap, tapi ini nasinya kayaknya kurang deh bro. Jadi kita tadi pesan nasi 2 tapi yang diantar cuma 1. Oke, kita pesen nasinya lagi bentar, sambil ntar mau dilanjut reviewnya. Oke.
Oke, nasinya udah datang bro. Silakan Mbak Maria dilanjut lagi reviewnya. Guys, ini menunya ini ada Wolgobios khas WTS nih. Aromanya guys, enak banget. Ini juga ada ayam bakar khas WTS juga. Ini teman-teman di rumah, ayo kita makan bareng-bareng ya. Ini sambalnya menggoda banget. Ini gue mau nyobain yang ini guys ya. Gue nyobain Wolgobiosnya. Gak ada sendok ya. Gak ada sendok ya guys. Apa ya guys? Sombong amat. Jalu oh. Kan gak apa-apa guys ya. Gak apa-apa. Ini ada kemangi-kemangian. Yang hijau-hijau ini daun kemangi guys. Daun kemangi. Gue coba ya. Diuak-uak. Mungkin yang Anda maksud diraba-raba. Iya nampak kok Pak. Gurih-gurih. Cocok-cocok nih sama nasinya. Seperti nasi. Nah guys, tekstur belutnya lembut banget. Ini belut dari sawah sini guys ya. Langsung jupuk sawah. Kita coba lagi ya. Yuk kita makan bareng-bareng guys. Kita cobain ayam bakar khas WTS guys ya. Ini guys, susah banget. Kita cocol-cocol sama sambalnya guys. Udah. Ini kita ubah-ubah pakai nasinya. Aduh, enaknya. Kayak ini guys. Gusti. Ini ada lalapannya juga guys. Ya, kita cocol sama sambalnya. Persis lalapan. Guys. Pokoknya di sini review banget guys ya. Buat kalian yang belum kesini ya, cobain menu dari WTS, dijamin mantul banget, mantap betul. Oke, selamat makan ya yang di rumah ya, yang lagi nonton video ini, selamat makan. Ini review banget ya, saya saranin kalau datang ke WTS. Recommended. Recommended ya. Recommended. Namanya? Namanya Es sawah. es sawah ya, betul. Ini namanya es sawah. Ngambil dari sawah langsung. Ngambil dari sawah guys. Nih kita Coba cobain apa ya. ada rasa manis-manisnya? Ini ada apa ya ini? Ini buah semangka mungkin ya. Kita cobain dulu guys ya. Seger banget guys. Apalagi makannya di pinggir-pinggir sawah gini, di tengah sawah-sawah gini. Aduh. Karo mancing mulut guys. Nah ini ada buah naganya ini juga. Nih. Buah naga bisa terbang. Ini namanya es sawah guys. Kalau kalian kesini jangan lupa pesen ini guys. Sangat seger sekali, apalagi makannya di tengah sawah gini. Kita lanjut makan guys ya. Oke. Ntar kita dilanjut lagi guys. Sekarang saya mau coba dulu guys ya. Udah habis bro.
Oke, berhubung makanannya udah habis semua, sekarang kita mau lanjut, mau persiapan pulang dulu ya bro. Aduh, kenyang banget guys. Ini buat kalian ya, jangan lupa di like, komentar, dan subscribe, karena subscribe itu sangatlah gratis. Oke, Dadah. dadah. Hai guys, oke, trip kali ini udah selesai. Kita mau balik dulu ya, kita mau pulang dulu. Dadah.